Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih ceix yie maiv meih nyei fam-ceng, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqc hnamv yie wuov. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi fih hnangv. Bun Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqc hnamv mienh, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix cong cing meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqc hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Fingx jiez daaih yie nyei hnyouv, fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih yie nyei maengc, fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Guangc nqoi, guangc nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maiv ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv Ziouv guangc zuiz. Muangx yie gorngv Ziouv nyei waac, muangx yie gorngv. Zuqc hnyouv mun hnangv ga'naaiv baac jienv hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. O, mbuo duqv Singx Lingh, duqv Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Haaix dauh ginv buoqc zaangc zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, nduqc dauh zien nyei Ziouv, bun ziangh maengc nyei Ziouv, zeiz mbuo wuov dauh Ziouv, zuqc mbuo nyei Njoux Ziouv. Oix zuqc longc hnyouv zaangc ei zien leiz buoqc zaangc, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh weic ninh puix duqv mbuo ceng. Zien sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zunc hnyouv ceng Ziouv, longc nzuih nyiemc Tin-Hungh, longc hnyouv sienx Ziouv Yesu, bun Singx Lingh gunv maengc ei zien leiz buoqc zaangc. Duqv njoux nyei zuiz-mienh ziex duqv Ziouv nyei en, buoqc zaangc weic hnamv Ziouv, buoqc zaangc weic fu-sux Ziouv. Oix zuqc maaih njien-youh, oix zuqc maaih zien orn-lorqc, yiem Ziouv nyei nza'hmien juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv, weic mbuo ziex duqv Ziouv dongh Ziouv mbuo wuov dauh. Mbuo se ninh nyei mienh, ninh se mbuo nyei Ziouv. Maaih laengz zingh nyei hnyouv, ziex duqv en zingh nyei mienh. Buoqc zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, yaac zuqc maaih zingh nyei hnyouv. Mbuo cingx haih ceng Ziouv yiem norm-norm ziangh hoc. Ziouv maaih leiz gox mbuo, Singx Lingh caux mbuo yiem. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv ziangh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Zien-zien nyei buoqc zaangc maaih hnyouv buoqc Ziouv Tin-Hungh, maaih njien-youh orn-lorqc yiem Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv yie fei fangx hnamv Ziouv nyei zien doz-leiz, ziangh doix diuh Ging-Sou yiem puix Giduc mienh. Oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Dongh sing qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. A'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Dongh sing qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. haih zanc-zanc ceng meih. Ziepc cing nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Dongh sin jiex zorqv zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv-hei jienv jiex liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cing hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc doic. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Dongh sin jiex zorqv zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ceng yie mbuo nyei Tin-Hungh, hnamv haic yie mbuo nyei Tin-Hungh, jiez gorn setv mueiz nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, meih dongh wuov korv-lienh yie mbuo, meih dorh yie mbuo daaih ziex fingx mienh fai gapv zunv daaih benx yietc norm jiu-baang nyei mienh. Naaiv se weic meih nyei eix, meih nyei hnamv bun yie mbuo duqv njoux. Laengz zingh Ziouv Yesu meih zoux nyei gong bun taux yie mbuo zuiz-mienh oc. Yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo gengh yietc liuz yiem jienv zuiz gu'nyuoz. Yie mbuo ndongc haaix simv, yie mbuo ziouc haih zoux dorngc nyei. Maaih deix yie mbuo laaic duqv gorngv yie mbuo zoux zuqc, mv baac dorh mingh ei puix taux, beiv taux meih Ging-Sou waac, yie mbuo gengh dorngc go haic, mv puix aqc meih nyei eix. Tov meih guaix mbuo zuiz oc. Yaac norm ziangh hoc yie mbuo jiu-baang doic yie mbuo gapv zunv juangc jienv tov Ziouv nyei qaqv tengx jienv bun yiem norm ziangh hoc baamh gen sienx Ziouv nyei mienh norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo gengh mau njiec camv haic Ziouv aac. Yie buatc taux camv nyei sienx Ziouv nyei mienh gengh diuh nyungc ninh mbuo zoux duqv zoux hnyungv ga'naaiv jiu-baang ninh mbuo mv bieqc mingh buoqc zaangc ceng Ziouv. Naaiv gengh weic haaix diuc hnangv nor hnamv mv zaaic hnamv mv cuotv nyei Ziouv aac. Yaac tov Ziouv tengx jienv bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv dungx jaiv sin weic taux dongh norm ziangh hoc gorngv weic naaiv baengc oc Ziouv, weic zuqc diuh nyungc ninh mbuo mingh duqv buoqc zaangc ninh mbuo mingh mv duqv naaic gengh mv zeiz haic Ziouv ganh fingv ninh mbuo nyei lingh wuonh nyie daaih bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv hnamv ninh mbuo, Ziouv hnoi-hnoi bun qiex bun maengc ninh mbuo, bun ninh mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv weic zuqc Ziouv bun nyungc-nyungc nzoih yiem ninh mbuo maengc yaac ninh mbuo yaac mv zuqc gamh nziex nyungc oc Ziouv aac. Yaac yie mbuo aengx jangx taux Ziouv nyei gong-mienh dorh Ziouv nyei kuv fienx yiem norm-norm jiu-baang yaac maaih dorh Ziouv kuv fienx, yaac mv daan hnangv nor, mingh ziex norm deic-bung nyei Ziouv nyei haengh douh mienh yaac maaih kuv fienx. Ziouv aac, tengx jienv bun yietc zungv dongh mv deix dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh taux dinh norm deic-bung nyei mv deix, Ziouv yaac bun ninh mbuo maaih qangx, bun ninh mbuo maaih qaqv, maaih Ziouv nyei cong-mengh, Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo norm coc, bun ninh mbuo hinc jangx, bun ninh mbuo zoux kuv nyungc zeiv, yaac bun ninh mbuo haih ken duqv Ziouv nyei fu'jueiv nzuonx daaih sienx Ziouv oc. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, bun yie mbuo nyei maengc ziangh weic Ziouv, bun yie mbuo nyei maengc zoux daaih weic kuv fienx. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv yie mbuo zoux mv duqv, mv baac dongh ninh mbuo haih zoux duqv mv deix, Ziouv ganh Singx Lingh dorh ninh mbuo jorm hnyouv, bun ninh mbuo longc hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Cuotv liuz naaic Ziouv, maaih deix ninh mbuo yaac dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic mingh camv nyei. Maaih deix ninh mbuo yaac maaih ziex nyungc nyauv taux ninh mbuo hmuangv doic, Ziouv ganh tengx ninh mbuo siemv cuotv dongh ninh mbuo kuonx hnyouv nyei jauv oc. Ziouv tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih orn-lorqc njien-youh nyei, liuz ninh mbuo nyei maengc cingx daaih haih maaih njien-youh orn-lorqc dorh Ziouv nyei kuv fienx oc. Yaac tengx jienv Ziouv aac, dongh yiem baamh gen naaiv maaih ziex norm jiu-baang nyei, ziex guoqv lungh ndiev nyei, maaih ziex dauh nyei butv-baengc mienh, Ziouv aac, tengx jienv ninh mbuo, Ziouv ganh nyei qaqv tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih biaux duqv ndutv dongh deix wuon-baengc nyei jauv fai longc norm ziangh hoc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, bun ninh mbuo longc deix wuon-baengc sinx taux ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo haih gauh yiem fatv Ziouv oc. Yie mbuo juix deix butv-baengc mienh bun Ziouv. Maaih ziex nyungc nyei Ziouv aac, ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac Ziouv ganh ceix fuqv ceix en bun. Yaac yie mbuo jangx zuqc yie mbuo ganh jiu-baang, Ziouv ganh yaac tengx jienv bun yie mbuo jiu-baang mienh jorm hnyouv yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo buatc taux Ziouv nyei hnamv, buatc taux Ziouv nyei fuqv, buatc taux Ziouv hnoi-hnoi nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo longc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei ziangh hoc weic Ziouv, bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc oc. Ih hnoi yie mbuo yaac juangc jienv mingh hoqc taux fingv jiex daaih nyei maengc gaax, yie mbuo haaix nor haih fingv jiex daaih, weic zuqc yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo mbiex nzengc aqv, yie mbuo mv haih fingv jiex daaih. Mv baac tov Ziouv ganh longc Ziouv nyei bou, bun Ziouv nyei Ging-Sou waac nzopv taux yie mbuo nyei hnyouv, nzopv taux yie mbuo nyei maengc bun yie mbuo haih fingv jiez sin daaih, haih hnamv taux Ziouv nyei guoqv, yaac haih hnamv taux Ziouv nyei gong, hnamv taux Ziouv nyei jiu-baang oc. Yie mbuo fungx norm coc, fungx Ziouv nyei bou bun Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo. Tov yietc zungv yiem Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Gong-Zoh Sou 3 zaang 19 yiemc, Singx Nzung Sou 85 zaang 6 yiemc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Hnyouv nqaai nyei mienh, hnyouv namx nyei mienh. Mbuo buatc taux mv zeiz gorngv hnyouv ndortv nyei mienh, hnyouv aav lamh daic nyei mienh. Mv deix zungv nor ninh mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mv baac mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nyiemz fingv jiez daaih orqc? Cuotv liuz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Gong-Zoh Sou 3 zaang 19 yiemc. Gong-Zoh 3 zaang 19 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Hnangv mbuo baaux nyei nzung, aav dangh mbuo mangc muonc deix orqc, mangc camv yiemc deix Ging-Sou tengx porv yiemc Ging-Sou nyei context. Singx Nzung Sou 85 zaang 6 yiemc fih hnangv nyei orqc, naaiv ninh naaic taux ninh gorngv, Meih maiv bun yie mbuo aengx fingv jiez daaih weic bun yie mbuo kaux meih duqv njien-youh fai? Oix duqv njien-youh orqc, oix zuqc maaih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv nor ih hnoi. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh fingv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih nyiemz, haih nyie jiez daaih orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh se gorngv yie mbuo mv zieqv duqv yie mbuo ganh maaih sic, yie mbuo mv qiemx zuqc zorc nyei jauv. Yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc namx, maaih ziangh hoc ndortv, maaih ziangh hoc nqaai, maaih ziangh hoc haanz, maaih ziangh hoc namx daaih leih go Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Dongh leih go Ziouv nyei mienh bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Dongh baamz zuiz dorngc Ziouv nyei mienh bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun Ziouv sortv guangc, fioux nzengc, mv daaih gorngv ninh mbuo nyei maengc, fioux nzengc ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo aengx nzuonx daaih lorz Ziouv, aengx maaih orn-lorqc hnangv loz wuov nor, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov nor hnamv. Bun ninh mbuo mv dungx laaic duqv gorngv ninh mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih ninh mbuo mv qiemx zuqc Ziouv. Zien sic ninh mbuo njang sin cili liv nyei yiem mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv nyungc, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex laanh mienh zueiz jienv naaiv. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie mbuo maengc. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong dorh dongh yie mbuo haiz nyei doz ih hnoi haih njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, longc hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux yie mbungv-fim mbungv-daux, zaah taux dongh ndo jiex nyei dorngx. Zaangc Diex, mangc gaax yie mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor. Zaangc Diex, bun yie mbuo hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Yie mv hiuv duqv gorngv maaih mienh zueiz jienv naaiv maaih camv dauh ninh mbuo hnyouv mau, ninh mbuo hnyouv namx, ninh mbuo hnyouv nqaai, ninh mbuo hnyouv haiz maiv lamh kaux dorngx, ninh mbuo hnyouv haiz mbungh mbienv. Yie saau mv hingh yie mbuo mienh nyei waac gorngv taux ninh mbuo hnyouv buangh zuqc nyei sic. Mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc ninh mbuo buangh nyei nyungc-nyungc. Ziouv mv daan hiuv duqv, Ziouv cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Ziouv yaac haih tengx yie mbuo. Weic naaiv gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh yie haih porv mengh Ziouv nyei waac, bun dongh Ziouv oix haiz nyei mienh, bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv haih haiz liuz, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih, weic zuqc Ziouv nyei waac maaih hatc maaz, maaih qaqv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv nyei waac cuotv mingh mv zeiz kungx nyei nzuonx. Mingh taux haaix, Ziouv nyei waac dongh mienh haiz nyei mienh, dongh ninh mbuo zipv, ninh mbuo a'hneiv muangx nyei mienh, dongh ninh mbuo dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc nyei mienh, Ziouv nyei waac yienc ninh mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Oix zuqc bieqc hnyouv taux dorh jangx mbuo doqc wuov deix Ging-Sou orqc. Se gorngv mbuo oix hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux context. Context joux waac naaic faaux faaux njiec njiec wuov deix Ging-Sou. Mbuo zuqc mangc taux Gong-Zoh sou 3 zaang, liuz mbuo se daaih bieqc hnyouv dorh jiex doqc wuov yiemc Ging-Sou. Yiem Gong-Zoh Sou mbuo buatc yiem da'3 zaang da'1 yiemc taux da'8 yiemc, mbuo buatc Bide caux Yo^han mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv daux gaux. Njiec aanx nyei ziangh hoc orqc, maaih dauh yiemh toi mienh, zaux mbai nyei mienh orqc. Naaiv dauh mienh, yiemh toi mienh, zaux mbai mienh, fangx bun mbuo buatc gorngv orqc, mbuo naaic yiemh toi waaic mi'aqv. Mbuo cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz, mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc mbuo qiemx zuqc Yesu haih yangh duqv horpc jauv orqc, mbuo qiemx zuqc Yesu bun mbuo haih jiez sin daaih haih yangh duqv horpc Tin-Hungh wuov diuh jauv, haih mingh tin-dorngh nyei jauv. Mbuo buatc taux orqc, mv dauh zaux mbai mienh mbuo yiem ga'nyiec zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo yiem ga'nyiec buoqc zaangc nyei dorngx, mbuo zuqc mingh lorz Tin-Hungh, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc, haih yangh jauv bieqc taux zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Maaih hnoi nor mbuo buatc orqc, mienh hnoi-hnoi dorh mv dauh mienh, naaiv ninh zaux waaic nyei mienh orqc, dorh mingh taux zueiz jienv wuov gaengh ndaangc. Weic zuqc yiem wuov gaengh ndaangc naaic mienh mingh buoqc zaangc nor, ninh mbuo hnyouv gauh jangv deix, gauh ndaauv deix, korv-lienh mv dauh mienh, liuz bun nyaanh ninh. Liuz nor hnoi-hnoi mienh dorh mingh zueiz jienv wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei gaengh ndaangc. Liuz gan bieqc gaengh ndaangc nyei mienh tov nyaanh. Buatc Bide orqc, mv dauh mienh zaux mbai mienh orqc, zueiz jienv wuov buatc Bide caux Yo^han oix bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh ziouc gan wuov deix tov nyaanh. Ninh mbuo mangc zaux mbai mienh yaac gorngv, mv deix i dauh orqc, ninh mbuo mingh daux gaux nor, buatc mv dauh mienh zueiz ga'hlen, ninh mbuo gorngv orqc, mangc jienv yie maah! Zaux mbai mienh laaic duqv gorngv hnangv nor gorngv nor daaih ninh bun deix nyaanh ninh mbuo mv bei. Mv baac Bide aengx gorngv mbuox ninh, Jiem nyaanh yie maiv maaih oc. Mv baac maaih nyei yie oix bun meih. Ninh hnangv nor gorngv orqc, Dengv Naa^saa^letv wuov dauh Yesu Giduc nyei mbuox jiez sin daaih yangh jauv maah! Bide ziouc nanv jienv wuov laanh mienh nyei mbiaauc jieqv buoz ken ninh jiez sin daaih. Hatc maaz se yiem Tin-Hungh nyei waac orqc, mv zeiz yiem ninh ken nyei. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, m'dauh mienh nyei zaux-benv caux zaux-mueic liemh zeih henv daaih. Mbuo buatc taux gorngv cing nyei gorngv m'dauh mienh zoux haaix nyungc haih yangh jauv. Naaiv mbuo buatc taux fiev Gong-Zoh Lugaa naaic benx ndie-sai mienh. Ndie-sai ninh fiev mengh nyei gorngv m'dauh mienh nyei zaux-benv caux zaux-mueic naaic mv haih yangh jauv, mbuo buatc waaic mi'aqv. Liemh zeih longx daaih, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic. Longx daaih ninh hnangv nor zoux orqc. Ninh biu jiez sin daaih, yangh jienv jauv, gorngv jienv waac mingh. Ninh ziouc gan jienv Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo jangx jienv orqc, zaux mbai mienh yiem ga'nyiec tov nyaanh mv haih duqv bieqc. Mv baac ih zanc duqv zorc longx liuz ninh bieqc. Ninh ziouc gan jienv Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yangh jienv mingh, biu jienv mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Naaiv horpc zuqc hnangv nor orqc. Duqv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc, bieqc zaangc Tin-Hungh, bieqc zaangc Tin-Hungh gengh a'hneiv gorx ceng jienv Tin-Hungh. Ninh zoux duqv horpc aqv. Duqv Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem ninh nyei maengc liuz, ninh ziouc bieqc zaangc Tin-Hungh biauv, ninh ceng Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh se gorngv Tin-Hungh gengh zoux gong, gengh yienc mbuo nyei maengc, gengh bun mbuo duqv njoux nyei mienh, ndongc haaix buoqc zaangc nyei mienh. Zien duqv njoux mienh aqv, zien buoqc zaangc nyei mienh, longc zien leiz yaac longc hnyouv buoqc zaangc. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou da'3 zaang da'9 yiemc gorngv, zuangx mienh buatc ninh hnangv nor zoux orqc, buatc wuov dauh mienh, a'jang ninh mbuo yaac bieqc nyei orqc, a'jang ninh mbuo yaac buatc, ninh mbuo buatc ninh zueiz jienv nyei. Yietc zungv mienh buatc wuov dauh mienh hnangv ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv yietc gau naaic buatc ninh zueiz jienv wuov, a'jang mbuo buatc, a'jang mbuo bieqc corc buatc ninh zueiz jienv wuov nyei. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv, weic zuqc ninh mbuo buatc wuov dauh mienh ziex nzunc nyei orqc. Ninh mbuo zieqv duqv dongh a'loc zueiz jienv gaengh ndaangc tov nyaanh wuov dauh mienh, zuangx mienh za'gengh mbuoqc horngh haic, hnamv maiv mengh baeqc wuov dauh mienh nyei jauv-louc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Zuangx mienh ninh mbuo leih go gorx Tin-Hungh, bieqc gu'nyuoz mingh mv baac ninh mbuo leih go gorx Tin-Hungh orqc, liuz buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo zungv zieqv mv duqv. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zieqv duqv nyei fai? Ih jaax hnoi naaic, ih jaax hnoi orqc, camv nyei yiem mbuo deic-bung nor, mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mbuo zungv zieqv mv duqv weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh hnangv deix I^saa^laa^en Mienh nor. Ninh mbuo yiem gu'nyuoz biauv zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo zungv zieqv mv duqv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic. 12 yiemc orqc, ninh mbuo oix ceng baamh mienh. Ninh mbuo oix ceng dongh Bide caux Yo^han. Ninh mbuo mv ceng Tin-Hungh orqc, ninh mbuo gorngv, O, mv deix i dauh mienh haih tengx zorc fai? Mbuo nyei Tin-Hungh orqc, zoux gong-zoh mbuo gorngv, O, naaiv mv zeiz yie mbuo haih zoux. Tin-Hungh haih bun mienh hnyouv nyiemz jiex daaih, haih bun mienh haih longx hnangv. Cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh, baengh fim wuov dauh Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz dauh Tin-Hungh, ninh mbuo la'kuqv mi'aqv. Ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh nyei mienh nor, mv baac ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Wuov nzunc hnoi nor, gong-zoh mbuox ninh mbuo gorngv, Mbuo zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Mbuo yiem jienv naaiv gu'nyuoz nyei orqc, Haiz yie gorngv daic mingh nyei mienh naaic mv haih fingv. Mv sienx Tin-Hungh mienh yaac mv haih fingv. Naaiv naaic ninh gorngv taux lengc jeiv bun sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx. Goiv hnyouv nzuonx naaic maaih leiz gorngv zuqc guangc zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, daaih lorz Tin-Hungh. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz, bun ninh fioux nzengc mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih, bun mbuo haih nyiemz fingv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc ndaangc mbuo haih nyiemz, mbuo zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz, oix zuqc bun ninh sortv guangc meih mbuo. Haiz yie gorngv daic mingh nyei mienh naaic ninh mbuo mv haih fingv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo hnyouv namx, hnyouv ndortv, hnyouv mau, hnyouv ngaengc, hnyouv nqaai, hnyouv mbai oc, hnyouv aav lamh zutc nyei mienh. Dongh mv deix mienh oc, ninh mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc tov Tin-Hungh hnangv fiev Singx Nzung Sou 85 zaang 6 yiemc ninh tov nor, ninh hnangv nor tov oc. A'jang mbuo doqc ninh gorngv, meih maiv bun yie mbuo aengx fingv jiez daaih. Zoux haaix nyungc oix zuqc fingv jiez daaih oc? Mbuo zuqc fingv jiez daaih weic bun yie mbuo kaux meih duqv njien-youh. Mbuo haih kaux Tin-Hungh, haih fingv jiez daaih, haih kaux Tin-Hungh se haih duqv njien-youh. Zien sic nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, mbuo sienx Yesu mienh aac, haaix nyungc cuotv daaih baac, sienx Ziouv nyei mienh aac, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc weic Yesu, mv zeiz weic sic nyei jauv. Naaiv gengh zien gorngv bun mbuo mangc taux, tov Ziouv nyei njang-laangc hinc cuotv oc yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Tov Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix zoux gong yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun mbuo nyei hmuangv doic, jiu-baang doic, yiem mbuo nyei deic-bung oc, hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo mangc mbuo nyei deic-bung gengh leih go Tin-Hungh. Mbuo mangc sienx Tin-Hungh mienh gengh leih go Tin-Hungh. Mbuo mangc lungh ndiev sienx Tin-Hungh mienh namx hnyouv. Maaih laanh mienh ninh zaah daaih ninh gorngv oc, wuon-baengc naaiv oc, mv zeiz oc, wuon-baengc mienh namx hnyouv oc, mienh namx hnyouv mv zeiz weic wuon-baengc. Mienh namx hnyouv mv zeiz weic wuon-baengc. Wuon-baengc biux mengh taux mienh nyei namx hnyouv. Mienh zungv namx hnyouv haic, mv maaih haaix nyungc zoux bun ninh mbuo nqaengc oc. Maaih wuon-baengc cuotv daaih, ninh mbuo namx hnyouv, mienh ziouc mangc duqv buatc aqv, mangc duqv cing aqv. Haaix jaax mbuo haiz daux gaux nor, haaix ndau mienh haih mingh nzengc, zoux gong, mingh poux, mingh huo, mingh haaix ndau duqv nzengc oc. Nduqc nyungc mienh haih daaih naaic buoqc zaangc Tin-Hungh. Yietc norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic maaih 160 lengh norm ziangh hoc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih zorqv yietc norm ziangh hoc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc zaah gaax mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh nyei fai? Weic zuqc mbuo mangc taux mbuo nyei ziangh hoc naaic haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv nyei. Se gorngv Tin-Hungh jienv oc, bun mbuo nor, mbuo ndongc haaix longc ziangh hoc caux Tin-Hungh. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc oix zuqc longc ziangh hoc daux gaux, doqc Ging-Sou, lorz ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo gapv zunv ziangh hoc mbuo zuqc lorz qangx daaih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux siang-nzung, hoqc siang-nzung. Mv daan hnangv, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux. Ging-Sou gorngv laanh caux laanh, laanh orn laanh, laanh fu-sux laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh tengx laanh, buangv nzengc. Zien hnyouv nyiemz fingv jiez daaih hnangv haaix nor mbuo naaic gaax. Weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih hnangv nor naaic? Se gorngv maaih zien hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic, maaih haaix nyungc mbiuv yiem mbuo nyei maengc? Hnangv haaix nor haih buatc cing, haih maaih zorng-zengx gorngv mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc? Mbuo juangc jienv hoqc da'yietv jiex nyungc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei eix leiz. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih se Tin-Hungh ganh fingv ninh nyei naamh nyouz nyie daaih, bun ninh mbuo jorm hnyouv taux zien leiz yaac taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Buatc ganh nyei zuiz gamh nziex taux deic nyuoqc nyei jauv, zieqv duqv Giduc nyei en-zingh, dongh ninh longc ninh nyei ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih weic sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc, zoux cing-nzengc weic Tin-Hungh se cing-nzengc hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 16 yiemc. Jorm hnyouv gapv zunv buoqc zaangc ceng baaix Tin-Hungh hnangv Hipv^lu Sou 10 zaang 25 yiemc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic hnangv nor. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, maaih nyungc mienh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih mv zeiz oc, mv zeiz gorngv mv sienx nyei mienh. Maaih mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, naaic ninh mbuo duqv siang-ziangh maengc. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih fingv oc, oix zuqc ziangh jienv cingx daaih haih fingv. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou funx gorngv daic mi'aqv, ninh mbuo zuqc siang-yungz jiez daaih. Mv daan gorngv kungx hnyouv mun taux zuiz oc. Mv zeiz gorngv liemh zeih jorm nyei sic, janx nyei waac gorngv mv zeiz emotional. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih mv zeiz gorngv, o, mienh jorm yie jorm, mienh namx yie namx, zunc nziaaux. Porv yie gorngv zunc nziaaux nyei maengc, ninh njaaux hoc dauh hnangv nor. Maaih mienh camv nyei hnangv nor, mienh camv jorm mbuo yaac jorm, mbuo mangc mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor, Haaix nyungc lungh ndiev mienh gorngv mv oix, ninh mbuo ziouc mv oix. Haaix nyungc mienh gamh nziex, ninh mbuo gamh nziex. Zunc nziaaux ninh mbuo ganh mv zaah mangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zeiz jorm, liemh zeih jorm nyei sic, mv zeiz emotional, mv zeiz camx baav nyei sic, mv zeiz temporary. Orqc, mbuo nyei maengc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic, yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo duqv nangh daaih. Yiem naaic mingh wuov douh maaih ziangh hoc mbuo namx, maaih ziangh hoc mbuo nqaai, mv baac Tin-Hungh nyei waac bun mbuo fingv jiex daaih. Mbuo jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih se ganh caux Tin-Hungh buangh. Singx Lingh njiec daaih zoux gong, mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuoqc horngh jiex nyei sic Tin-Hungh zoux gong naaic, yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc, dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc, mbuo daic mi'aqv. Singx Lingh zoux gong bun mbuo nangh daaih. Mbuo zuiz-mienh, orqv nyei mienh, waaic mienh, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Singx Lingh orqc, cing-nzengc Tin-Hungh haih njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei sin haih benx Tin-Hungh singx dinc. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh dorh zien leiz daaih tiuv jaav nyei yiem mbuo nyei maengc. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih hnangv nor. Mbuo maaih ziex nzunc zorqv mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, mbuo hoqc taux zien leiz. Tin-Hungh dorh zien leiz daaih tiuv, mv zeiz siang-leiz, mv baac dorh Ging-Sou nyei waac daaih tiuv dongh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei, yienc mbuo zuangv Yesu Giduc camv faaux. Mv zeiz siang-leiz, mv baac dorh dongh yiem Ging-Sou, dongh mbuo mv bieqc hnyouv nyei Ging-Sou nyei eix leiz, bun mbuo nyei maengc haih jorm taux mv deix zien leiz. Liuz mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih se buatc cing nyei bun Yesu nyei mbuox duqv njang-laangc orqc. Mbuo buatc taux Zaangc Diex bun jiu-baang mienh taaih ninh. Yesu Giduc orqc, weic Singx Lingh bun nyei qaqv sienx Yesu mienh yiem ninh mbuo maengc goiv yienc weic zuangv Yesu Giduc camv faaux, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv yiem ninh mbuo maengc. Liuz mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux orqc, se gorngv mbuo nyei maengc nyiemz fingv jiex daaih, mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo nyei jiu-baang mouz laanh mienh duqv Tin-Hungh zoux gong hnangv nor, hnyouv nyiemz fingv jiex daaih nor, mingh taux ndaauv baac mbuo mienh naaic zoqc nyei orqc. Ninh mbuo haiz taux gorngv norm jiu-baang nyei mienh hnyouv nyiemz fingv jiex daaih, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, bun Tin-Hungh sortv guangc ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh bun ninh mbuo hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, maaih buo nzunc hnangv hnyouv nyiemz fingv jiex daaih, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, zorqv mbuo zaah taux Meiv Guoqv deic-bung nor, yiem 1730 wuov hnyangx, 1800 wuov hnyangx, 1857. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv maaih lauh hlaax loh ih zanc, 100 lengh hnyangx taux ih zanc aqv orqc, mv gaengh maaih hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Mv daan gorngv jiu-baang mienh orqc, ga'hlen nyei mienh, ninh mbuo leih go Tin-Hungh deix orqc, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dongh namx hnyouv deix jorm hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih waaic sic cuotv camv nyei orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo goiv nzengc nzuonx daaih. Mbuo buatc orqc, gan longx Tin-Hungh zoux cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh korv-lienh orqc, mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung buo nzunc naaic, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv orqc, Tin-Hungh korv-lienh buo nzunc hnangv nor, bun mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor nyiemz fingv jiex daaih. Daux gaux, daux gaux se jiez gorn tov Tin-Hungh dox ninh nyei fuqv njiec taux, bun mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiex daaih. Naaiv yie mv zeiz gorngv daux gaux nyanc hnaangx. Yie mv zeiz gorngv daux gaux niouv cie ziangh hoc. Yie mv zeiz gorngv daux gaux bueix njormh nyei ziangh hoc. Yie gorngv orqc, mbuo gengh lengc jeiv nyei mingh lengc nyei, lengc jeiv caux Ziouv gorngv waac daux gaux. Liuz mbuo muangx Ziouv caux mbuo gorngv waac doqc Ging-Sou. Mbuo lengc jeiv nyei yiem mbuo nyei ziangh hoc, zorqv ziangh hoc daaih zungv nyanc hnaangx, zei jienv weic kuei mbuo ganh nyei sin, mv baac dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Yie gorngv taux naaic dongh naaic, weic Giduc mienh mbuo buatc orqc, mbuo m'njormh ndo. Ih zanc naaic mbuo buatc hnangv wuov deix mienh orqc, buatc mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo zungv zieqv mv duqv. Ninh mbuo zieqv duqv daaih orqc, daix dongh dauh mienh saah, zieqv mv duqv dauh mienh aqv orqc, zieqv duqv daaih ninh mv hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux, laaic duqv baamh mienh zoux. Weic Giduc mienh ninh mbuo m'njormh ndo qiemx zuqc fingv jiez daaih. Maaih deix nor ninh mbuo gengh m'njormh ndo deix hnangv lorqc. Maaih deix hnyouv nqaai, maaih deix hnyouv namx, maaih deix hnyouv ndortv. Maaih ziex nyungc. Naaiv nyungc daux gaux se mv zeiz hnangv yie gorngv nor, tov naaiv tov wuov, zorc naaiv zorc wuov, bun naaiv bun wuov. Yie mv zeiz gorngv taux nyungc daux gaux orqc. Yie gorngv taux gengh lorz Tin-Hungh nyei nza'hmien. Zieqv duqv orqc mbuo nyei deic-bung zoux nyei, zieqv duqv mbuo zoux nyei, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou haaix dauh hnangv nor daux gaux? Hnangv nor daux gaux nyei mienh mbuo buatc orqc, Ging-Sou ninh gorngv maaih qaqv. Weic naaiv mbuo gengh qiemx zuqc tov Ziouv korv-lienh mbuo, tov Ziouv yienc mbuo, tov Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Da'nyeic nyungc orqc, Weic haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih? Mbuo naaic gaax, maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv, zoux haaix nyungc yie zuqc qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih? Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih se gorngv mbuo buatc orqv nyei sic camv faaux yiem mbuo deic-bung. Ih jaax gengh mengh nyei orqc, waaic nyei sic zoux zuiz zoux orqv camv faaux. Mbuo gengh qiemx zuqc mbuo ganh nyei hnyouv nyiemz fingv jiex daaih weic zuqc mv zeiz nor, mbuo nyei hnyouv mv nyiemz nor, haih guoqv zuqc mbuo. Buatc baamh mienh zunc zuiz camv jienv faaux. Sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv guangc Ziouv zunc zuiz, zunc baamh gen nyei jauv camv faaux. Mbuo haiz daaih gorngv norm baav jiu-baang njang nzengc, mv maaih mienh buoqc zaangc weic zuqc mingh zunc zuiz. Mbuo buatc Giduc mienh orqc, mv hnamv Ziouv hnangv zinh ndaangc nor hnamv. Maiv daan maiv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv orqc. Nzauh zuqc Tin-Hungh liev cuotv, weic zuqc mbuo benx un-un nyei jiu-baang. Mv jorm yaac mv namx. Maaih nyungc baav naaic lorqc, maaih zuqc jorm nyei ga'naaiv zuqc nyanc jorm nyei, namx nyei ga'naaiv zuqc namx nyei ziangh hoc nyanc. Meih un-un nyei nyanc nor, ga'sie fiex ziangx, ga'sie mun ziangx, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo mv jorm yaac mv namx un-un nyei jiu-baang, ninh oix liev cuotv, ninh oix zuqc lov cuotv ga'sie mun. Maiv maaih hnyouv oix daux gaux, buatc Giduc mienh hnyouv namx. Gapv zunv daux gaux, zoux haaix nyungc mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih? Yie saauv bun mbuo muangx oc. Sorng deix sic zuqc taux mbuo nyei maengc, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Maiv maaih hnyouv daux gaux, buatc Giduc mienh hnyouv namx. Gapv zunv daux gaux, gapv zunv doqc Ging-Sou, mbuo hnamv daaih maaih mbu'ziex laanh oc. Mv zeiz mbuo ganh jiu-baang, naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo ganh jiu-baang hnangv. Hnangv norm dorngx yaac fih hnangv nyei. Gapv zunv hoqc nzung, gapv zunv doqc Ging-Sou, gapv zunv daux gaux. Mienh maaih ganh nyungc gauh jienv. Zoux ganh nyungc naaic haaix lauh zoux duqv nyei, mv baac yietc norm ziangh hoc gapv zunv daaih weic Tin-Hungh zoux maiv duqv, maiv maaih ziangh hoc bun taux naaic. Hnangv yie gorngv nor, yietc norm buoqc zaangc, yietc norm week naaic maaih 160 norm ziangh hoc, mv baac zorqv yietc norm daaih bun Tin-Hungh zungv siev duqv bun mbuo mangc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc. Mv gamh nziex, mv taaih Tin-Hungh, mv taaih Ging-Sou. Mbuo zuqc qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih se gorngv mbuo mv gamh nziex, mv taaih Ging-Sou, mv taaih Tin-Hungh waac, mv gamh nziex taux oix zuqc dingc zuiz, mv gamh nziex taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo gamh nziex taux ziex nyungc hnangv mienh nor, gamh nziex gorngv wuonh baengc, gamh nziex gorngv wuonh baengc. Wuonh baengc bun meih daic camv, meih sienx Yesu meih duqv mingh tin-dorngh. Naaic mbuo sienx Yesu lamh hnamv orqc. Mv baac se gorngv meih mv muangx Tin-Hungh orqc, zuqc daic orqc, ndortv deic nyuoqc, yietc liuz zuqc kouv. Yesu gorngv mv duqv gamh nziex mienh haih daix meih, gamh nziex meih mienh haih bun meih ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Meih mv gamh nziex deic nyuoqc, mv baac meih gamh nziex wuonh baengc. Mbuo hnamv zaaic orqc, gamh nziex dorngx dorngx. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mv gamh nziex ninh nyei waac, mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih, mbuo mv buatc taux ninh nyei waac. Pou-tong mienh ninh gorngv buatc hungh ninh mbuo zungv sin zinx aqv. Mingh souv jienv jien nyei nza'hmien zungv sin zinx aqv. Buatc janx-baeng ninh mbuo sin zinx aqv orqc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv deix naaiv maaih hatc maaz nyei, haih dingc ninh mbuo, haih hoic ninh mbuo. Mbuo yiem jienv cing-nzengc nyei nza'hmien orqc, koi Ging-Sou daaih doqc, mbuo mv sin zinx, mv gamh nziex jienv doqc fai orqc. Hnangv dongh wuov siou nzou mienh gorngv, Ziouv aac, yie mienh waaic mienh. Mbuo mv buatc zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv gaax nqa'haav laai jiex nzunc mbuo buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh sic yiem mbuo maengc haaix nyungc? Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnamv taux mbuo hiuv aqv. Mv gunv taux sienx Yesu nyei jauv, mv gunv taux dorh mienh qiemx zuqc nyei, mv gunv taux dorh mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh ndortv deic nyuoqc nyei jauv, ninh mbuo mv cau fiem taux. Yie maaih dauh doic nor, dauh doic naaiv gengh hnamv Ziouv nyei. Yie mangc ninh maengc ninh gengh ziangh daaih nor, hnangv yie gorngv yie buatc baamh mienh nor, mv dauh mienh aqv, yietc dauh mienh gengh ziangh daaih, yie hiuv duqv ninh camv hnyangx orqc, 50 hnyangx. Ninh ziangh daaih nor, yie gengh mv maaih dorngx gorngv taux cai taux buatc ninh mv sienx ei Tin-Hungh. Mv baac ninh gorngv yietc nyungc naaic, hiev jiex bun ninh hnyouv naaic, ninh dorn mv sienx Ziouv. Ninh gorngv ninh dorn hlo daaih cuotv mingh doqc sou, ninh tengx ninh dorn doqc sou, doqc gorngv oix doqc liuz biaux mingh. Mv baac ninh dorn hlo daaih, ninh dorn fiev fienx mbuox ninh gorngv, Yie mv sienx meih sienx nyei. Yie naaiv mingh yie pitv guangc meih mingh. Ninh gorngv pitv guangc ninh caux ninh auv nor ganh hnyouv mun gorn, mv caux ninh gorngv waac ziex hnyangx nyei. Ninh gorngv ninh hnamv jiex wuov dauh Tin-Hungh, hnamv jiex wuov dauh Ziouv. Ninh dorn, ninh mbuo dorh ninh dorn daaih gengh haaix nyungc baac ninh mbuo zoux naaic gengh, ninh gorngv ninh mbuo daaih ei jienv zoux, ei jienv dorh nyei, nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nzengc aqv, dorh haih zoux, mv baac ninh dorn ganh ginv ei orqc. Ninh gorngv ninh dorn ginv dorh mv a'hneiv, dorh ninh mbuo a'hneiv jiex daaih gengh zoux ninh mbuo gengh ndortv hnyouv gorngv mv fungc aqv. Mv baac nyungc-nyungc ninh mbuo haih zoux naaic daux gaux hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo nor, ninh duqv haiz orqc, ziex hnyangx jiex daaih orqc, ninh dorn gorngv heuc mv duqv daaih mangc yie, mv duqv daaih caux yie gorngv waac. Liuz maaih nzunc naaiv ninh dorn gorngv daaih caux yie gorngv duqv waac nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv mingh mangc. Yie gorngv mbuox mbuo orqc, ninh nyei hnyouv cau fiem gorx taux naaiv nzunc nzunc gorngv taux naaic. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc mun jiex, ninh gorngv Waac zungv maiv haih gorngv taux. Yie hiuv duqv m'sieqv dorn oc, ninh mbuo fu'jueiv leih go Ziouv weic zuqc ninh mbuo yungz daaih nor ninh mbuo ganh nyungc nyei. Mv baac jangc dorn mv baac ganh nyungc nyei, ninh mbuo dorn oc, ninh mv baac nduqc dauh dorn nduqc dauh sieqv hnangv. Naaiv ninh sieqv gan longx Ziouv nyei, ninh dorn mv gan longx Ziouv oc, zoux ninh hnangv nor. Mbuo buatc oc, maaih baamh gen oc, mbuo buatc taux maaih baamh gen nyei ziex nyungc baeng zuqc mbuo. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic hnangv nor. Maaih baamh gen ga'naaiv baeng zuqc mbuo, buatc mienh camv lorz ziex nyungc, lorz zinh nyaanh nyei jauv, zuqc zoux gong lorz nyei, mv baac zoux gong naaic benx zienh mi'aqv. Ninh mbuo mv daan ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh hnangv ninh mbuo horpc zuqc lorz nor. Hnangv yie gorngv, maaih mienh zueiz jienv naaiv oc, mbuo jangx taux mbuo maaih nyaanh mbu'ziex. Mv baac gorngv taux Ging-Sou nor, mbuo gorngv mbuo jangx duqv yietc yiemc, mbuo maiv heuc jangx nor, mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac mbuo nyaanh nor, mbuo haaix ndau mbuo yaac jangx duqv nzengc. Mbuo maaih heuc jangx, jangx duqv maaih mbu'ziex duqv nyei, muoqv yietc ndorn dingh laaih mbuo zungv jangx duqv. Mv baac gorngv taux Ging-Sou jauv, mbuo gorngv mbuo maiv heuc jangx, weic zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo mienh nyei waac gorngv mv ngorc taux naaic, mv hanc taux naaic. Buatc mienh lorz minc zinh nyei ga'naaiv gauh camv hoz nqaang nyei ga'naaiv. Hnangv gorngv lorqc, maaih mienh mangc TV, mangc iPad, mangc YouTube, gauh camv jiex dongh wuov ninh mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo gengh oix muangx doz nor, 3 hlaax nyieqc mbuo haih muangx nzengc yietc buonv Ging-Sou. 3 hlaax nyieqc oc, yietc hnoi mbuo muangx yietc norm ziangh hoc, yietc hnoi mbuo bungx daaih mienh doqc Ging-Sou yietc norm ziangh hoc, 3 hlaax nyieqc mbuo muangx nzengc yietc buonv Ging-Sou. Mbuo jienh nyei mienh lorqc, yietc hnyangx mbuo muangx duqv buo nzuonx Ging-Sou. Mbuo haih muangx nor, corc mbuo oix nor, mbuo bungx jienv mienh doqc jienv, janx doqc jienv, mbuo mangc jienv ninh mbuo doqc jienv mingh gauh tengx duqv mbuo, m'zing duqv buatc, m'normh duqv haiz. Maaih mienh yiem naaiv seix zaangc oc, ninh mbuo nzaaux yienv zungv gauh camv deix ninh mbuo doqc Ging-Sou yiem ninh mbuo nyei maengc. Fioux ninh mbuo biauv gauh camv deix ninh mbuo doqc Ging-Sou yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv jorm hnyouv fu-sux, jorm hnyouv daaih diuh nyungc. Jangx mbuo haiz taux oc, mingh diuh nyungc nor mienh jorm hnyouv go. Daaih buoqc zaangc gauh heuc zorng jienv daaih buoqc zaangc nor mienh hnangv naaiv zoux oc. Mv baac mingh diuh norm dorngx heuc zorng jienv nor mienh oix gorx. Mbuo buatc taux weic naaiv oc, weic naaiv mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo zoux haaix nyungc qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih oc? Mv longc ziangh hoc zaah Ging-Sou. Maaih camv nyei oc. Yie naaic gaax mbuo nyei naaiv, se gorngv yie heuc mbuo sung buoz nor, mbuo nyei naaiv mbuo haaix dauh gorngv mv buonv Ging-Sou nor, mbuo doqc, mbuo zoqc zoqc mbuo doqc jiex yietc nzunc. Yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 30 hnyangx, 40 hnyangx, 10 hnyangx, 1 hnyangx, 2 hnyangx oc, zoqc zoqc mbuo doqc yietc nzuonx mi'aqv. Fai mbuo haih gorngv 1 hnyangx mbuo doqc nzuonx, mbuo haih nor gorngv. Hoqc hiuv duqv oc, mbuo buatc taux Ging-Sou jauv. Maaih camv nyei hoqc hiuv nyei lorqc. Hnangv nor ei ni oc. Maaih camv hoqc duqv hiuv nyei, mv baac ei ni oc. Mbuo gorngv taux gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh nor, njaaux taux bungx hnyouv Tin-Hungh ih hnoi oc, cuotv ga'nyiec maengx mingh hnangv, mienh gorngv taux ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo maengc mi'aqv. Mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv mi'aqv. Yie gorngv hoqc hiuv duqv camv nyei mv baac mv ei jienv zoux. Mv cau fiem taux mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc longc ziangh hoc lorz ziex nyungc. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh gorngv meih yiem naaiv, ndongc naaiv fatv mv mingh mbatc mbiauz orqc, mv mingh saau lomc orqc. Yie gorngv da'yietv diuc mienh mingh mbatc mbiauz caux jienv wuov buonv orv daaih bun liuz mv zuqc mingh aqv nor. Hnangv naaiv gorngv daaih mienh gorngv hnangv nor diuh nzunc mv duqv bun ga'yaauc, bun ninh lueic mv mingh saau nor. Mv baac naaiv mv zeiz naaic eix leiz hnangv nor. Eix leiz naaic se yie mv maaih ziouc camv mingh wuov zueiz jienv jiex ndoqv orqc, yietc hnoi zueiz jienv jiex zuov jienv liuz mangc gaax mbiauz daaih nyanc diux fai. Yie hnamv daaih nyei ziangh hoc ndangv jienv mingh, yie hiuv duqv yie gox jienv mingh, yie kouv jienv mingh aqv. Yie haiz nyei sin hei jienv njiec, daic jienv nyei hnoi taux fatv jienv mingh aqv orqc. Yie haiz mv maaih ziouc zueiz jienv jiex ndoqv hnangv nor hnangv. Mv zeiz gorngv oix mingh ndoqv mbatc mbiauz, lueic mv mbatc mbiauz mv zeiz. Eix leiz yie gorngv eix leiz naaic, longc ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei. Yie gorngv mbuox mbuo nyei orqc, yie longc ziangh hoc fiev nzung, dorh Ging-Sou nyei waac fiev daaih njaaux taux mienh baaux taux ceng Tin-Hungh nyei siang-nzung, liuz bun mbuo haih ceng Tin-Hungh yiem naaiv, yiem diuh norm dorngx caux jienv ceng. Yie longc ziangh hoc porv mengh Ging-Sou dongh bun mbuo haih hiuv duqv Ging-Sou nyei eix leiz, bun mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Yie naaic gaax mbuo orqc, mbuo nyei hnyouv zuqc nyiemz fingx jiez daaih. Se gorngv mbuo mv a'hneiv kuv fienx hnangv mbuo haiz taux da'yietv jiex nzunc. Yie buatc maaih deix mienh zueiz jienv naaiv, ninh mbuo dongh zipv Yesu ziangh hoc ninh mbuo nyiemv. Ninh mbuo a'hneiv gauh kuv fienx ninh mbuo nyiemv orqc. Ih zanc naaiv taux ziangh hoc buoqc zaangc, ninh zungv oix daaih buoqc zaangc mi'aqv. Hnyouv nyiemz fingx jiez daaih qiemx zuqc hnangv nor. Mbuo buatc sienx Yesu mienh mv sienx orqc, mbuo buatc hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo nyei hnyouv zuqc nyiemz fingx jiez daaih. Se gorngv mbuo buatc sienx Yesu mienh nyei maengc caux mv sienx Yesu mienh nyei maengc daaih mv maaih haaix nyungc lengc, mv maaih haaix nyungc ganh nyungc aqv. Mbuo buatc taux sienx Yesu mienh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv benx leiz nor hnangv oc. Ninh mbuo zoux benx leiz. Ih zanc norm baav deic-bung nor zoux gaav zoux benx zoux leiz-baaix nor. Mbuo hiuv duqv yaac yiem mbuo jiu-baang mbuo mv longc joux waac naaic mv zeiz zoux leiz-baaix oc. Ninh mbuo oix mingh mv mingh yaac duqv nyei, mv mingh nor mienh gorngv gengh mbuo mv duqv mingh, mbuo mingh taux zoux leiz zueiz jienv zoux. Ging-Sou naaic mv maaih jiex longc heuc leiz nyei baaix, mbuo mingh taux zoux leiz mv zeiz. Ging-Sou naaic gorngv taux worship, buoqc zaangc. Mbuo zuiz-mienh mbuo zieqv duqv njoux Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo mingh taux bun cing ninh gorngv ninh zieqv duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, mbuo zieqv duqv naaic. Mbuo buoqc zaangc ninh nor, mbuo gengh longc hnyouv ei zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou se haih buoqc zaangc. Mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou naaic, mbuo mv haih buoqc zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo buatc mbuo hmuangv doic camv nyei, mbuo buatc zuotc baamh gen nyei gauh camv, zunc baamh gen gauh camv taux lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih naaic hnangv nor, mbuo buatc taux mv daan gorngv jiu-baang mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zunc baamh gen nyei gauh camv deix zunc Tin-Hungh nyei jauv. Buatc mienh zoux zuiz mv guen mv goux taux mbuo, haaix jangx mv zuqc taux mbuo nyei sic nor. Yiem jiu-baang oc, mbuo ganh muoz-doic, mbuo ganh cien-ceqv doic hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc mv baac mv guen taux mbuo. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih weic zuqc zorngv hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nor, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei naamh nyouz hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc naaic, o, hnangv nyei janx-doic gorngv nor, mv maaih haaix nyungc mun jiex kuonx jiex ninh hnyouv. Nyie daaih haaix zanc zungv yiem jienv ninh hnyouv daux gaux weic naaic. Tov Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo nyei m'zing, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv Tin-Hungh, haih zieqv duqv Tin-Hungh, haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mienh daic oc, mienh daic nor gorngv nyei fu'jueiv hnyouv ngaengc haic mv muangx Ziouv nyei waac. Daic mingh tov meih douc Tin-Hungh waac bun ninh mbuo muangx nqa'haav laai wuov nzunc. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, nyei fun, nyei fu'jueiv hnyouv ngaengc mv muangx Ziouv nyei waac. Daaih buoqc zaangc dorngx naaic ninh mv daaih jiex. Daaih yie mbuo biauv ninh zungv oix daaih, mv baac yie daic ninh mbuo haaix daaih nyei, zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haiz kuv fienx nqa'haav laai wuov nzunc dongh yie nzuonx seix. Naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc taux buatc Giduc mienh, mbuo sueih zuiz morh linc, mbuo yaac qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Buatc mienh hnyouv ngaengc, mbuo buatc taux wuom-mueic nqaai oc. Yie naaic gaax mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaic, nqa'haav laai jiex nzunc dongh mbuo nyiemv taux zuiz nyei jauv, mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, nyiemv dongh mbuo a'hneiv gormx fungc aqv. Diuh baav nzung naaic yie fiev daaih nor oc, ninh nzung eix leiz gengh haiz nuqv taux nyei hnyouv hnangv i maengc nzuqc laic nor. Jiez gorn hoqc nor, hnangv janx nyei waac gorngv frustration. Jiez gorn hoqc naaic haiz mv haih daaih kouv gorx, nzamc ziex mingh, mingh ziex ziepc nzuonx naaic zoux mv benx. Zoux gorngv haih ganh jiex jiex nyei, mv baac yietv haih daaih haiz hnyouv maaih orn-lorqc. Liuz haiz Tin-Hungh nyei waac nuqv taux hnyouv, haiz haih nyiemv nyei nyungc aqv. Mv baac nyiemv dongh a'hneiv nyiemv wuov nyungc aqv. Nor aengx buatc mienh yiem dieh norm dorngx aengx baaux nzung ceng Tin-Hungh, gengh a'hneiv gorngv siang haih nyiemv nyei nyungc. Mbuo mv deix gorngv nzuih gorngv ceng Tin-Hungh fatv oc, hnyouv leih go. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh yaac mbuo daaih naaiv baaux nzung naaiv, ih hnoi nyei nzung oc, diuh diuh nzung gorngv taux gorngv mbuo nyei hnyouv oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv oix nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo oix goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, se gorngv mbuo mv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac aqv. Hnangv yie gorngv nor, taux Wednesday night mbuo zoux haaix nyungc muonz naaic? O, yie ih muonz yie mingh zoux naaiv zoux wuov, mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc baac oc. Yiem naaiv jiu-baang nor mbuo mv maaih ziangh hoc, maaih i muonz hnangv, mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv hoqc siang-nzung. Hnangv nor mbuo ni oc. Mbuo gorngv yiem biauv yie haih lorqc. Hnangv nor oc, yie naaiv yie mangc mv buatc mbuo, weic zuqc mbuo buang jienv nzuih yie mangc mv buatc mbuo, mv baac yie mangc tingv oc. Sortv yie mbuo baaux nzung buatc mbuo nyei sin dongz deix hnangv nzung nor oc, fai buatc mbuo nyei nqorngv haqv deix fai nor, fai buatc mbuo mangc naaiv mangc wuov oc, dongz naaiv dongz wuov hiuv duqv mbuo mv baaux nzung. Sortv yie naaiv mbuo baaux nzunc hnangv oc. Gengh aqc duqv haih nyei, mbuo nzuonx mingh mbuo ganh muangx nyei fai? Gengh jorm hnyouv bungx doz fai? Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo biauv naaic ninh mbuo mingh nzaaux sin yaac haiz nzung mbui. Zoux haaix nyungc haiz deix nzung cuotv jienv nyei weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou gorngv ziux yie fei fangv naaic hnangv nor oc. Mbuo zuqc baaux gorngv liuz mbuo bueix njormh mbuo yaac haiz, jiez sin mbuo yaac haiz. Mbuo niouv jienv cie mbuo yaac haiz naaiv deix nzung, haiz ninh waac, mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo bungx hnyouv Ziouv waac Ging-Sou. Da'faam nyungc oc, zien hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei mbiuv maaih haaix nyungc mbiuv? Zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc, zieqv duqv ganh se zuiz-mienh, hnyouv mun taux zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nuqv taux zuiz, bun mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz, jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, daux gaux mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv mbuo naaic gorngv mbuo nqa'haav laai jiex nzunc mbuox mienh taux kuv fienx haaix zanc? Mbuo haaix zanc Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei zuiz? Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc nor, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, nzunc nzunc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nor, nzunc nzunc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv zuqc mbuo. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv maaih haaix dauh gox taux mbuo oc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac daaih hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh waac naaic hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux. Maaih leiz gorngv ndo jiex nyei dorngx meih mv gorngv mbuox mienh, mv baac Tin-Hungh waac nzopv duqv taux wuov nyei. Mbuo zuqc jorm hnyouv oc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv nyiemz fingv jiex daaih nyei mienh nor, mbuo zuqc jorm hnyouv fu-sux, jorm hnyouv daux gaux, jorm hnyouv oc yiem Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh njang-laangc hnangv I^saa^yaa buatc, hnangv mbuo buatc, hnangv Mose buatc, hnangv Yo^han buatc nor. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo mbaapv njiec hnangv ninh mbuo daic nor. Ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo haaix zanc yiem Tin-Hungh njang-laangc nza'hmien, ninh mbuo ziangh hnangv nor nyei. Naaiv maaih eix leiz gorngv mv maaih haaix dauh buatc mbuo zoux nyei. Mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei, mbuo ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Buatc Tin-Hungh njang-laangc oc, hnangv I^saa^laa^en Mienh buatc nor, yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv baac hnangv I^saa^laa^en Mienh buatc, mv baac maaih deix mienh corc namx hnyouv, ngaengc oc, ngopv. Mbuo buatc nyei hnangv lungh muonz zanc, corc mbuo mangc Cuotv I^yipv Sou, Zunh Doic Douh Sou, mbuo buatc mbuonx dorh lungh hnoi zanc, douz dorh lungh muonz zanc. Naaiv Tin-Hungh nyei njang-laangc dorh jienv ninh mbuo oc. Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv mbuonx hnangv douz nor dorh jienv ninh mbuo. Mv baac ninh gorngv, yie mbuo nqemh mv maaih yienc si tong-hau nyanc. Tin-Hungh gorngv mbuo ngopv, zoux nouh, yie bungx mbuo cuotv daaih bun mbuo duqv longx, mbuo mv muangx. Mbuo daic nzengc yiem deic-bung-huaang. Mbuo daic nzengc yiem naaiv oc, horpc zuqc mingh 40 hnoi zungv taux mi'aqv, mingh 40 hnyangx. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc, zengc i dauh i laanh mienh, dongh ninh ziepc zuoqv nyei maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh duqv bieqc hnangv. Yiem Siang-Ngaengc Waac Baulo ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, jangx jienv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh donv hnangv nor zoux bun ninh mbuo naaic, donv taux mbuo nzauh heix mbuo haih piatv mingh mv taux dorngx. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Hnangv Yaakopv duqv buatc, duqv buangh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maaih mbiuv nyei yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buatc taux. Buatc liuz mbuo buatc yiem Tin Deic Douh Yaakopv ninh gorngv, naaiv se zoux Tin-Hungh nyei dinc, yaac zoux Tin-Hungh nyei gaengh. Ninh buatc taux oc, buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh nyei maengc. Buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc. Zien hnyouv nyiemz fingv jiex daaih nyei mienh se hnangv yiem wuov Pentecost wuov hnoi nor oc. Pentecost hnoi naaic mbuo hnangv nor, mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 43 yiemc oc, ninh mbuo zieqv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac zieqv duqv ninh mbuo ganh nyei zuiz, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo jangx duqv oc, Bide oc, ndaangc Pentecost oc, ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Yesu mingh gorngv mbuox ninh, meih hnamv yie fai, hnamv yie nyei fai, hnamv yie fai, ninh hnyouv mun nyiemv taux ninh zuiz. Mv baac Singx Lingh njiec daaih buangv ninh mbuo hnyouv Pentecost wuov hnoi oc. Mienh gorngv, mbuo deix mienh naaic nziouv gorngv waac mv nzang, mbuo diuv nquin nzengc maiv saah. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Bide gorngv, gorx-youz aac, naaic mv zeiz hnangv naaic. Gorngv taux Tin-Hungh zoux nyei gong oc, gorngv taux kuv fienx, 3000 dauh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic hnangv nor. Jangx jienv oc, ndaangc ninh mv nyiemc Yesu, ninh biaux mingh, Yesu mingh lorz ninh, ken ninh nzuonx daaih, mbuox ninh gorngv, meih hnamv yie nor, meih zuqc uix yie nyei ba'gi yungh. Mbuo buatc taux Bide nyei maengc hnyouv nyiemz fingv jiex daaih naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux zien hnyouv nyiemz fingv jiex daaih nyei mienh, ninh mbuo a'hneiv Tin-Hungh, a'hneiv zien leiz, ninh mbuo nzorng zuiz, ninh mbuo guangc zoux waaic nyei sic, ninh mbuo zuangv Yesu Giduc camv faaux. Mbuo buatc taux maaih mienh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Deic-bung ninh mbuo yaac goiv hnyouv oc. Mbuo tov Tin-Hungh oc, mbuo nyei deic-bung ih zanc naaiv mv daan gorngv mbuo jiu-baang yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, deic-bung Haanx. Yie mv zeiz gorngv lungh haanx oc, mbuo nyei deic-bung naaiv lungh haanx lorqc zeiz nyei. Lungh haanx daaih douz zieqc ziex million acre oc. Mv baac yie gorngv taux lingh wuonh nyei jauv haanx oc, mienh sienx Tin-Hungh mienh jauv haanx. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh ken mienh nzuonx daaih. Mbuo mv haih zoux, mv maaih haaix nyungc yie haih zoux yaac bun mienh haih sienx Tin-Hungh. Kungx haih douc kuv fienx hnangv, mv baac kungx Tin-Hungh ganh haih ken mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi oc, mbuo duqv hnyouv nyiemz fingv jiex daaih nor, mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor, mbuo hnamv daaih. Se gorngv mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo yietc zungv bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiex daaih, mbuo hnamv daaih mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor, yie oix bun mbuo mangc taux fangx. Se gorngv hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor, hnangv zinh ndaangc nyei jiu-baang nor, hnangv Gong-Zoh sou da'nyeic zaang 40 yiemc taux 44 nyungc jiu-baang. Tin-Hungh caux ninh mbuo, Tin-Hungh caux ninh mbuo zoux gong. Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx. Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo bouh faaux, ninh mbuo ndorm muonz muonz-muonz gapv zunv daaih juangc jienv daux gaux, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv maeqv njuov. Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem ninh mbuo mbu'ndongx naaic hiaangx faaux, camv faaux. Sienx Tin-Hungh mienh ceng taaih Tin-Hungh. Mv daan hnangv, yaac ceng Tin-Hungh. Lomh nzoih a'hneiv ceng Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou 2 zaang 47 yiemc. Ninh mbuo gamh nziex oc, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic. Gong-Zoh Sou 4 zaang 43 yiemc. Hnyouv nyiemz fingv jiex daaih se sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo nzuonx mingh hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc hnamv wuov nor. Hnangv zinh ndaangc mbuo sienx Yesu nor, corc mbuo nyiemv taux mbuo zieqv duqv mbuo nyei zuiz, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ga'nyiec nyei mienh yaac taaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Gong-Zoh Sou 4 zaang 47 yiemc. Mv sienx nyei mienh buatc sienx Yesu nyei mienh ziangh nyei maengc, ninh mbuo taaih taux naaic. Ninh gorngv, O, m'deix mv sienx Yesu mienh gengh hnangv nor zoux orqc. Mv sienx Yesu mienh buatc taux gorngv, O, naaic sienx Yesu mienh hnangv nor. Zinh ndaangc ninh gorngv sienx Yesu mienh norm mbuox naaic hnangv nor orqc. Zuangv Yesu nyei mienh hnangv nor orqc. Mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh da'hnangv yie mbuo nor. Mbuo buatc taux ninh mbuo taaih Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh, sienx nyei mienh jiez gorn fioux ganh cing-nzengc, zoux zuiz nyei mienh goiv hnyouv guangc zuiz, maengc ziouc yienc nzengc. Ninh mbuo yaac fingv jiez daaih daamv hlo nyei gorngv taux mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Ga'nyiec mv gaengh sienx nyei mienh, ninh mbuo buatc taux haiz taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem sienx Yesu nyei mienh nyei maengc, ninh mbuo oix hiuv duqv taux naaic. Weic zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo jorm hnyouv gan longx Ziouv, buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Gong-zoh mbuo zoux camv nyungc jangx hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Gong-Zoh Sou 3 zaang 43 yiemc. Hnyouv nyiemz fingv jiez daaih nyei fangx mbiuv jiu-baang naaiv hnangv naaiv orqc. Mbuo buatc taux hnangv gong-zoh jiu-baang. Mbuo hnamv gaax orqc, zorngv yiem naaiv hungh heic nyei yiem mbuo nyei laangz benx dang benx njang orqc. Ih naaiv mv lauh mingh yie zorqv norm-norm jiu-baang yiem Gong-Zoh Sou nyei jiu-baang fiev benx nzung daaih. Fiev benx nzung daaih mbuo mangc taux dorh yietc mouh setv fiev taux mbuo mangc orqc. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv orqc, un-un wuov deix, un-un wuov deix nzauh jienv zuqc liev, maaih deix zungv funx daic mi'aqv nyei jiu-baang. Naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, hnyouv nyiemz jiez daaih maaih mbiuv nyei. Hnangv Gong-Zoh Sou 3 zaang nor mbuo buatc taux orqc, mbuo maaih deix mv zeiz yiem toi sin waaic. Mv zeiz hnangv dauh mienh nor zaux mbai, yiem toi zaux mbai mingh mv haih jiez sin zueiz jienv tov nyaanh. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbai orqc, mbuo nyei hnyouv namx, mbuo nyei hnyouv ngaengc, mbuo nyei hnyouv nqaai, mbuo nyei hnyouv zutc, aav lamh zutc qiex, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong longc ninh nyei waac bun mbuo hnangv CPR cui mbuo orqc, cui bun mbuo nyei hnyouv nyie daaih. Mbuo nyei deic-bung lengc jeiv nyei mbuo nyei saengv orqc, mbuo buatc taux mbuo haanz lauh gorx mbuo nyei deic-bung naaiv. Haanz lauh gorx douz zieqc ziex million acre mbuo nyei ndau, zieqc taux mbuo nyei laangz ziex nzunc. Mv haaz orqc, mbuo buatc taux jiez gorn duih mbiungc. Mbuo mangc cuotv naaiv ga'nyiec ka'lau orqc, buatc maeng nzengc, duih yietc i gorngv mbiungc njiec daaih. Ndau maeng nzengc, miev maeng nzengc, buatc nzueic nzengc. Buatc mbuo nyei ndoqv orqc, yie mv mingh ndoqv mbatc mbiauz, mv baac yie buatc Janx gorngv ndoqv yaac buatc wuom faaux camv, wuom-domh yaac faaux ziex ndorqc nyei. Buangv faaux, bun gaeng-zuangx maeng camv. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv liouc njiec orqc, liouc njiec mbuo nyei maengc, liouc njiec mbuo nyei jiu-baang, hnangv mbiungc nyei wuom liouc njiec miev bun taux miev maeng nor. Mbuo haanz lauh aqv, mv baac se gorngv yietv njiec yietc gorngv daaih nor, mbuo haih nyiemz fingv yietc douc nor. Maiv maaih mbiungc bun miev nqaai, mbuo buatc taux bun douz zieqc mbuo nyei laangz. Mbuo nyei maengc orqc, mv nyiemz fingv jiex daaih se nqaai, weic mv maaih, mv ziangh jienv Ziouv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, se gorngv mbuo ziangh jienv ninh, ninh yaac ziangh jienv mbuo. Se gorngv mbuo mv ziangh jienv ninh, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Nduqc nyungc ninh zoux naaic pitv guangc dorh mingh bun douz buov nqaai maaih eix leiz orqc. Mv ziangh jienv Tin-Hungh naaic maengc nqaai. Weic naaiv jienv gorx mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz hnangv yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc gorngv, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, Tin-Hungh gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, nyiemc ganh zoux faix da'yietv nyungc, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem wuov gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Maaih haaix dauh zuqc cai gorngv mbuo nyei deic-bung mv longx, mbuo nyei deic-bung mv wangc siangx? Mv maaih haaix dauh zuqc cai orqc. Mv baac mbuo oix mbuo nyei deic-bung longx hnangv nor orqc, mbuo zuqc tov, mbuo zuqc daux gaux, oix zuqc zei jienv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv weic ninh ganh nyei en, weic ninh hnyouv ndaauv haih bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Meih laaic duqv gorngv lingc leiz haih gunv duqv mienh? Mv haih orqc. Hungh jaa mv maaih lingc maaih leiz haih gunv duqv mienh. Kungx Tin-Hungh nyei waac zoux gong tong taux ninh nyei waac Ging-Sou yienc mbuo nyei hnyouv daaih bun mbuo haih mbuoqc, weic zuqc mbuo mbuoqc hungh jaa weic zuqc mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh. Sorng hungh jaa gorngv nyei mv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mbuoqc hungh jaa weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnangv nor zoux. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc lingc. Mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih weic zuqc Tin-Hungh Singx Lingh nuqv taux mbuo nyei zuiz tong taux Ging-Sou. Mbuo doqc taux Ging-Sou orqc, Ging-Sou gorngv naaic zuiz, mbuo zoux nyei benx zuiz, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih ei jienv Ziouv nyei waac. Mv daan kungx haiz mv baac zuqc ei jienv zoux hnangv Yaagorpc Sou da'1 zaang 22, kungx haiz hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo haiz camv gorx, mbuo zuqc jiez gorn ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Wuov nzunc hnoi orqc, Ziouv hnangv Bide gorngv nor, mbuox yiem wuov Gong-Zoh Sou da'3 zaang 19 yiemc, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Yie mv hiuv duqv mbuo yiem naaiv nyei mienh, haaix dauh mienh nyei hnyouv mv nyiemz. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv, haaix dauh mienh hnyouv nqaai orqc, fai gorngv aav lamh zutc, fai gorngv namx, mv gunv mbuo longc haaix joux waac baac, mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Yie hiuv duqv gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Kungx Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Jangx jienv lorqc, yiem wuov gong-zoh wuov deix mienh, ninh mbuo yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei dorngx. Mv dauh mienh jiex jauv ninh mbuo buatc, jiex a'jang ninh mbuo bieqc orqc, a'jang ninh mbuo bieqc ninh mbuo buatc zueiz jienv wuov ga'nyiec tov nyaanh nyei, ziex laaic lauh. Mv baac Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh a'hneiv gorngv biu jienv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, ninh mbuo zungv zieqv maiv duqv, yaac laaix dorngx. Mbuo maaih camv nyei hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc, weic mbuo leih go Ziouv, Ziouv zoux nyei mbuo yaac zieqv mv duqv. Hnangv wuov mbuox yie mbuo doqc nor, ninh gorngv orqc, hnangv fu'jueiv yiem wuov ndau heh horngc, heuc mienh orqc, zoux cing-jaa yinh heuc mienh, ninh mbuo yaac mv cangx heix. Mienh biomv haaix ndongh nux, ninh mbuo yaac mv cangx heix. Mingh wuov daic nyei biauv, ninh mbuo yaac mv nyiemv. Zoux gorn ninh mbuo indifferent, janx nyei waac gorngv ninh mbuo mv guen goux. Ninh mbuo hnyouv ngaengc, hnyouv namx, hnyouv nqaai, hnyouv mau, hnyouv namx, mv gunv mbuo gorngv haaix joux waac baac, ninh mbuo buatc ndongc naaiv mbuo zieqv mv duqv. Tov Tin-Hungh bun mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, bun mbuo hnyouv mau taux ninh nyei waac, hnyouv mau taux ninh nyei jauv, ninh jauv-louc. Mbuo hiuv duqv oc, yiem naaiv baamh gen naaiv camv baav nyei dorngx, mbuo sienx Yesu mienh oc, naaiv mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo yiem naaiv mbenc mbuo nyei maengc yiem wuov yietc liuz yiem nyei dorngx tin-dorngh. Yiem naaiv camv baav hnangv, dongh mbuo yiem nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaiv ziangh hnangv naaiv zoux. Mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh horpc hnyouv, zuqc ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih, mbuo oix haiz taux naaic. Mv zeiz gorngv leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo, mbuo mv oix haiz naaic. Sou jienv nyei hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv zueiz jienv naaiv mienh, yie hiuv duqv gorngv yie ganh yaac fih hnangv nyei, maaih ziangh hoc hnyouv namx, maaih ziangh hoc hnyouv nqaai, maaih ziangh hoc ndortv hnyouv. Yie mbuo nyei hnyouv naaiv maaih ziangh hoc haih mbungh mbienv, maaih ziangh hoc haih hnyouv lorz, maaih ziangh hoc haih hnyouv huaang, maaih ziex nyungc. Weic naaiv Ziouv nyei waac gorngv mengh nyei mbuox yie mbuo oix zuqc goux jienv yie mbuo nyei hnyouv, weic zuqc haaix nyungc jienv jaax nyei yiem hnyouv cuotv daaih. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv, dongh yie mbuo haiz yiem m'normh nyei dorh njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo gengh zanc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hnyouv gengh haih nyiemz fingv jiez daaih. Yie mbuo mangc cuotv ga'nyiec, buatc miev nqaai nzengc, mangc daaih douz duqv zieqc ziex torngx. Mv baac buatc mbiungc njiec daaih, yietc gorngv njiec daaih, buatc miev nziemh maeng nyei cuotv daaih. Sienx dingc gorngv, Zaangc Diex, yie mbuo tov Ziouv, tov Ziouv korv-lienh. Ziouv haih bun yie mbuo hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, dongh yie mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc mv zaih, Zaangc Diex. Yiem naaiv naaiv maaih ziex nyungc mienh, ziex setv mienh, ziex nzangc mienh, ninh mbuo haih dorh ziex nyungc daaih jaiv sin yiem ninh mbuo maengc. Hnangv yie duqv hoqc jiex daaih nor, maaih mienh haih dorh daaih guaix gorngv laaix naaiv laaix wuov, ninh mbuo za'gengh hnyouv namx. Mv gunv ninh mbuo dorh haaix nyungc daaih jaiv sin, weic haaix nyungc jaiv sin gorngv ninh mbuo hnyouv namx, Zaangc Diex. Ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv. Zien-zien sienx Ziouv nyei mienh, jorm hnyouv buoqc zaangc, jorm hnyouv ceng Tin-Hungh, jorm hnyouv taaih. Maiv gunv gorngv yiem namx nyei lungh ndiev, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv fingv yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv goiv yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv ken yie mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Meih daaih weic njoux yie, maiv gunv yie zoux haaix nyungc zuiz. Yie goiv hnyouv nyiemv zuiz, meih fiou nzengc yie hnyouv caux maengc. Bun yie caux meih horpc, yie laengz gan jienv meih yietc seix. Maiv gunv sienx maiv dunh yunh, yie ziepc zuoqv sienx Ziouv yietc liuz. Bun yie zoux cing-nzengc, weic zuqc meih se cing-nzengc Ziouv. Yie buatc yie nyei zuiz, yie ziouc buangh jienv yie nyei mbienc. Yie ganh haih maiv puix, yie se yietc dauh domh zuiz-mienh. Yie se maiv haih njoux ganh, cuotv liuz Ziouv korv-lienh yie hnangv. Tov Ziouv bun yie maaih meih nyei fiem-fim, bun yie haih caux jienv meih yangh cing-nzengc jauv. Bun yie hnyouv nyiemv daaih jorm hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz. Buatc meih nyei njang-laangc ziex duqv ganh se domh zuiz-mienh. Yie nyei zingh duqv buatc Tin-Hungh se nernh jiex nyei Ziouv. Ziouv oix yie zoux haaix nyungc, yie jorm hnyouv zoux eix nzengc meih. Yie muangx Ziouv nyei waac zoux yietc mouc yietc seix gan meih. Zoux dongh meih heuc yie zoux wuov zanc maaih siepv maaih zaaix. Zoux yaac buangh hnyouv buangh eix nyei weic Tin-Hungh yiem hnyouv, bun yie maaih hnyouv yaac maaih baan zeiv ei meih nyei za'eix. Tov Ziouv bun yie maaih meih nyei fiem-fim, bun yie haih caux jienv meih yangh cing-nzengc jauv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc. Duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.